iz Haba, vi pratite našu emisiju Gilja TV. Moje ime je Stanković Ognjen, trener online sport. Danas pričamo o tome kako treba naučiti o parkuru, a uskoro ćete video pomoći o surfovanju. Idemo. Parkur je dinamičan i uzbudljiv sport koji uključuje brzo i efikasno kretanje sa jedne tačke na drugu u izazovnom okruženju bez pomoći opreme. Dakle, glavna suština parkura je razvoj prostorne percepcije, agilnosti, izdržljivosti i kreativne vizije. Da biste naučili parkur, slijedite ove korake. Pronađite odgovarajuće mjesto za obuku, bit će vam potreban otvoreni prostor za raznim preprekama kao što su stepenice, orgade, zidovi i drugo. Počnite sa osnovnim vežbama. Radite sklekove, čučnjeve, zgibovi i skakanje. Ovo će vam pomoći da ojačate mišiće i razvijete fleksibilnost. Naučite osnovne parkura, naučite da pravilno sletite, koristite zamah i održavajte ravnotežu. Vežbajte vežbe koordinacije. Izvodite skokove preko prepreka, trčite po zidovima i druge složene pokrete. Radite na svojoj fleksibilnosti. Radite istezanje i vežbe da biste razvili fleksibilnost zglobova i mišića. Pronađite iskusnog trenera ili se pridružite parkur grupi. Ovo će vam pomoći da brže savladate tehniku i dobijete povratne informacije. Vežbajte redovno. Što više vežbate, brže ćete naučiti parkur. Zapamtite da parkur zahteva dobru fizičku spremnost i disciplinu. Budite strpljivi i uporni u treningu i uspjećete da postignete uspjeh u ovom uzbudljivom sportu. Dakle, ukoliko se svidjelo ovaj video na naš YouTube kanalu, stavite like i pišite komentare, kliknite na zvončić i subscribe se na kanalu, a možete zapratiti Facebook, Instagram, YouTube, TikTok i Twitter. A na sajtu giljatv.com, ko želi da prijavi na web sajtu, link u opisu profili. Vidimo se!